Махаббат мәңгілік тақырып. Шын ғашықтар таң шапағын бірге қарсы алса, олардың барлық арман тілегі орындалады екен. Алайда нәзік сезім қызғанышпен байланса. Сенің шоуың ана жақта не істеп жүргенін білмейсің ғой сен. Үйтіп жүрген кезде ертең ана қызыңды басқа біреу алып кетеді. Оның ғұмыры қашанға дейін созылады? Сен бақытты болуың үшін тағы не істеп айтшы? Бір-бірімізді алдамай-ақ қояйық. Мен сені ұстап тұрған жоқпын. 1 қыркүйектен бастап ғашықтар хикаясы «Жаным менің».